Alo, se bann kamarad, ki manier, korek? Isi Hemish Ramdari depi Lift. So, zordi, mo pe prepar zot video pou sciatica. Right? Ena de issues ki mo pou aborde. E mo ena enn kamarad, Jake, isi, li pou fer enn ti model pou mwa. Ok? Bon, vwala, mo pou get Jake enn kou. Ok, Jake, can you just turn around for me, buddy? Ok, mintnan Jake, li, right, li pe montre mwa so lekor la, right? Ena de kalite sciatica, ok? Premierman, si ou gagn douler, right, ki al kot ou zenou, problem la, li isi. Sa bann kamarad ki gagn problem ziska zenou. Si zot gagn douler ki pran sciatica la al depi zot lipie anba, problem la, li isi. Problem la, li pli ba, li. Ok? Bon, savedir si pou douler la, li sorti, li al kot zot zenou, zot ena enn herni dan zot disk. Ok? Sa ki pe koz sa douler la. Si problem la pe al kot zot lipie, savedir kot zot fesie, la, problem la, li pe al kot zot lipie, la, zot ena enn misk bien sere. Alor, ki mo pou fer, bann kamarad, la, mo pou fer enn video kot mo pou fer enn zafer, kot mo pou explik zot kouma larg problem ki lao, ok? Avek lerla, mo pou montre zot kouma larg sa problem anba la, ok? Bon, si zot deza ena sciatic, li pou fer mal, mo'nn fini dir zot. Alor, pran bann ti painkillers, right? Parski nou bizin ner la, la, nou pe remet li dan so plas, ok? Alor, pran kont. Bon, vwala, get mwa bien enn kou, mo pou montre zot ki bizin fer. An premie, mo pou sort out sa problem isi la avan. Savedir, si zot gagn douler ki al kot zenou, nek fer sa ki mo pe fer, ok? Bon, Jake pou swiv mwa aster, Jake pou vinn isi. Right, premie move, get bien. Aster, seki pou arive la, ou fesie, ou pous devan, ou lipie anba. Sa la, ou dres mo ledo. Ok? Ou dres ledo la bien. Right? Donk, ou fini fer sa. La ki mo'nn fer, right, mo'nn pous mo fesie devan, ok, mo pwint lipie anba, ok, mo'nn dres sa ledo la, mo'nn fer li vinn drwat, dakor? Aster, deziem move ki mo pou fer, sa move la ki li fer, li se, nou finn dres ledo la, nou fer li vinn long. Apre, nou bouz li so lekote, ek so lekote, ok? Zis pou nou kapav santralize sa kolonn vertebral la, kot ena sa herni la. Avek trwaziemman, zot bizin fer enn cobra stretch. Mo pou fer cobra stretch la, me selman sa ki tre inportan, get pozision mo laans. Mo pou pous mo laans dan later. Ok? Get bien sa ki mo pe fer, bann kamarad, ok? Laans anba. Sa, non. La. Sa, bann kamarad, si zot ena enn herni dan zot ledo, kot zot gagn sa problem, kot douler sciatica la al ziska kot zenou. Mintnan, bann kamarad, ki ena bann problem kot sciatica la fer mal, li pran toutlong lazam la, li al anba kot zot seviy. Right? Savedir zot ena enn problem dan fesie. Pou dres sa problem la, check sa stretching ki mo pou fer la, ok? La, laba midi, 1 er, 2 er. La. Mo fesie, mo pous li la, chest monte. Mo desann la. La, aster, si zot pa resi fer sa, met sa lazam deryer la, mo bouz li la. La. Ok? Midi, 1 er, 2 er. Kan mo pe fer sa, li pe travay sa kote la. Biensir, si ou ena sciatica, fer toulede kote fesie. Me mintnan, konpran zafer, bann kamarad. Si zot gagn herni la, ou zot fesie sere. Sa, se lasours problem siatika la li. Me si ou ena enn sel misk sere, savedir bizin ena lezot problem ki pe kree sa misk sere la, pou lede osi parey. Si ou pe gagn enn erni, savedir ena bann presion lezot parti ou lekor ki pe kree sa. Se poukwa kan zot al fer pikir, zot al fer masaz, li pa vreman sort problem la out. Savedir ena bann lezot problem ki ena, ki zot bizin adrese. Me sa de stretching la pou L4 avek kot zot fesie, sa bann lexersis la, li pou soulaz zot. Me zot ena pli gran problem, se parski zot lekor off balance. Alor, al get ou personal trainer, right? Al get ou osteopat, ou ki pe masaz zot. Dimann bann la, dimann la, bon, be, ki explik sa serir la? Ki explik mo gagn erni isi? Eski mo pe kapav, eski mo pe fer bann lexersis bien? Eski mo kor bien solid? Eski mo tro verse koumsa ki met presion isi? Eski kan mo ramas enn zafer anba, mo koumsa? Eski kan mo pe balie lakaz, mo koumsa pe balie lakaz? Me tousala, li fer enn ladiferans, ou trouve? Savedir dan ou lavi de toulezour, ou pe fer bann erer ki pe kree sa bann problem la. Siatik la, ou kapav avoid li net sa. Ena tout enn reabilitasion ou kapav fer ki kapav soulaz zot. Ok? Alor, premie zafer, zot bizin fer, reget zot fason de viv. Ok? Reget fason kouma zot pe tini zot lekor. Si zot overweight, sa pwa la pou res zot divan, li pou met presion par deryer. Kitfwa akoz zot overweight, zot pe gagn siatika. Ok? Kitfwa akoz zot fesie pa ase devlope, zot pe gagn siatika. Dakor? Me aster, bon, tou sa ki mo pou dir zot, se sinpleman esey sa bann lexersis la, ok? La, se mo fini dir zot sa de pwin ki zot bizin tcheke la, right? Si zot ena kik kestion, avoy mwa enn ti komanter lor mo paz, right? Mo pou fer mo best, mo reponn zot, ok? Rapel, partaz sa ti video la avek tou zot bann kamarad, ok? Hemish Ramdari, personal trainer, Lift, e partaz sa afon, parski mwa, mo anvi ed tou Morisien ki posib pou nou kapav viv enn lavi pli bon, pli meyer, e mo swet zot bonn sans e pas enn bon wikenn. Bon, vwala bann kamarad, mersi boukou. Mo swet zot enn bonn zourne. Ale, bless.